Hola, bienvenidas a mi cocina. Hoy aprenda cómo hacer croquetas de jamón. Primero, usted necesita preparar los ingredientes. Necesitas 4 cucharadas de mantequilla, 3 cucharadas de harina, 2 tazas de leche, 3 onzas de jamón, 2 huevos, 2 cucharadas de pan rallado, aceite y la sal. Ahora, usted caliente la mantequilla en el aceite para mantequilla derrete. Añada la harina y mézclelos en un tazón para 2 minutos. Ahora, añada una taza de la leche caliente para hierva y después añada segunda taza de la leche, mezcle para 5 minutos. Después apague la estufa y espere 10 minutos. Entonces añada el jamón y ponga un poco de sal. Cocínalo para 1 minuto más y pon en una nueva tazón de comer. Pon un plato encima del tazón y pon en el refrigerador para 2 horas. Añade los huevos en un nuevo tazón y bátelos para 2 minutos. Plato pon el pan rallado y la harina. Forma los pelotas pequeñas de jamón y los ingredientes. Ahora pon las croquetas en la harina. Después pon en los huevos. Finalmente, pon los croquetas en el pan rallado. Una vez más, pon los croquetas en el huevos y en pan rallado. Usted ponlos en nuevo plato y fríalos en el refrigerador para 30 minutos. Añade el aceite. Después añade 3 o 6 croquetas y no los fríos más de 2 minutos. Después saca los croquetas y pon en un plato. No
los pruebes ahora porque son muy caliente, pero después tú puedes. Un buen provecho.